Había una vez que Changó pensaba de que todo el mundo era bueno. Y el cual le dice, todo el mundo no es bueno. Pero Changó, como era una gente de fiesta, de tambor y de ron, pensó que todo el mundo era bueno. Un día el cual, para enseñarle a él que realmente estaba equivocado, se roba a la hija Lofa, la lleva para monte, con una coco, que es un pollo, y le quita la ropa a la hija Lofa y le cambia por una más linda. Le da la coco a esa ropa y la trae para el pueblo. Y cuando llega al pueblo con la ropa, dice, mira, Changó mató a la hija Lofa. Dice, a Changó todo el mundo lo iba a decapitar. A Changó lo iban a buscar. Toda esa gente que en un momento determinado dijeron que tú eras bueno, y todo el mundo que se tomaba esa botella de ron contigo, y todo que pensaba que tú, esos fueron los primeros que en Osvaldo Changó lo querían destruir. En el pozo de la mitología cubana, los pataquís, o acervo espiritual de la población, rigen la vida misma. Oye, mi compay, ser cubano es, además de una emoción perturbadora, una de esas vergüenzas honorables que estamos dispuestos a soportar, ya que Dios, coño, cocinó la música en mi país. El guanado quiere que le lleve. El Eguá es la representación del niño. El Eguá es la representación de todos los 21 caminos y 121 caminos que tiene la vida. Es el santo más pequeño, pero realmente es el santo del desenvolvimiento, bienestar, estabilidad y tranquilidad. Bueno, el Eguá es un orisha y entonces ese es el de los caminos. Ese es de los caminos que resguarda también la casa de las personas y eso, que forman su Eguá. Todo esto tiene un ritual. Él vive en todos los lugares. Vive lo mismo en la basura, que en cualquier monte, que en las cuatro esquinas. Bueno, dicen que es chiquitico, pero para mí es muy grande. Es muy grande porque si él se atraviesa, pues entonces la cosa no está buena, hay que tenerlo contentico, por eso siempre de comer primero. Ponerle siempre sus caramelitos, sus fruticas, sus dulcecitos, galletitas, y se le pueden poner todas esas boberías. El coco simboliza el Eguá. Por eso el Eguá siempre está aquí, está allá, está en la esquina, está allá, que el coco se rueda. Se rueda y siempre está, vivirá rodando. Eso es un castigo que el coco tiene. El Eguá es un niño juguetón, travieso, maldito. Le gusta quitarle el caramelo a uno y comérselo a él, y así sucesivamente. El Eguá es principio y fin.
que no hay fin. Es el día, la noche, la risa, el llanto, el pedestal y el faro aún no vencido por los siglos. Eleguá, aquí estoy con tu caracol. Sálvanos de la muerte, de la enfermedad, de la brujería, de la hechicería, de todas las cosas malas, para tener salud, tranquilidad y desenvolvimiento. Detrás de los santos cristianos se ocultan los dioses de la selva africana. Hay que tener mucho cuidado con esos errores de concepto de los santos y los orichas. Los santos son santos y los orichas son orichas. Los santos son blancos y los orichas son negros. Tiene una hierba buena y otra mala.
Revolución por Santos. Hay que buscar el ángel de la guarda correcto. Al mundo una formidable herramienta de comunicación con los dioses, el tambor. Si en algún lugar vive y se reproduce el encuentro entre África y América, es en la piel de un tambor. San Terzo de los Curas. La palabra santería se desprende del sincretismo. Que el negro a la iglesia, la procesión a la calle, pero el tambor no a la iglesia. Y que para hacerte ocha o santo, como dicen ellos, debes ir a la iglesia, debes hacer una misa. La iglesia no tiene que ver nada con esto, en absoluto. Los curas no tienen que ver nada con esto. Eso fue una forma de traer a los negros a la iglesia. La palabra batá
es una palabra de origen lugumí, que significa familia. Cuando se dice batá, está diciendo tres tambores. Cuando van a bajar los orichas, se bate fuertemente el tambor para que ellos bajen con más precisión. El que come dulce, habla dulce. La historia de Cuba está en el humo de su tabaco, en el dulzor de su azúcar, también está en su música, que es fuego, sabrosura y humo, es almíbar, sandunga y alivio, como un ron sonoro que se bebe por los oídos. El tabaco, el azúcar y la música igualan y juntan a las gentes, y en los sentidos dinamiza la vida. Los remolinos del mar, las tempestades, los naufragios, son actos voluntarios de Yemayá. Yemayá hace su Yemayá. Yemayá hace su Yemayá. Yemayá olodum, olodum Yemayá. Un cantito que bonito. Yemayá, bueno, dicen que es la reina de los mares, la madre del mundo, porque la mayor parte del mundo es agua y ella pertenece al agua, y entonces dicen que es la reina de los mares. Corre el agua, Yemayá, corre el agua, madre mía, con corrientes fríos, remana, remana, remana. Corre el agua, corre el agua.
agua, como viene el pingua que corre el agua, gloria. Un solo palo no es el monte. Brilla, brilla, lucero el mediodía. Brilla, brilla, lucero son las horas. Brilla, brilla, lucero está brillando. Brilla, brilla, lucero. Brilla, brilla, lucero el mediodía. Brilla, brilla, lucero son las horas. Brilla, brilla, lucero está brillando. Lucero. Ese canto de lucero. Ya Zarabanda tiene su canto, Siterrayo tiene su canto, Chonangüengue tiene su canto, Madeagua tiene su canto, Timbatierra tiene su canto, San Lázaro, Cubayendi, cada uno con su canto. Yo no creía en nada de esto, y a medida del tiempo, de que fue pasando el tiempo y eso, yo fui creyendo, porque he visto los beneficios que he recibido sobre ello. Porque a mí no me gusta explotar a nadie. Si yo te digo a ti, te digo, mira, te miro y esto, yo no pido dinero porque me voy a mirar a nadie. No, no. Tú traes lo que tú quieras, le pones una vela, le pones un coco, le pones lo que tú quieras. Si queda convencido de cuando yo me siente y te diga, esto es así, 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 por esto, esto y esto y esto, tus dificultades, tus problemas, lo que tú vienes a buscar hacia mí. Yo te lo digo. Te lo digo no, te lo digo yo no. Te lo dicen aquellos que me acompañan, que son aquellos que me acompañan y son los que me hacen hablar y decir muchas cosas. Lucero lumbra pa' ver, son las horas, lucero lumbra pa' ver, viva mundo. Lumbe a bueno en ganga palo, zarabanda ta seré, seré. No lumbra madruga, no lumbra madruga, pero prima no lumbra madruga. Camina chola, camina palo, camina chola, camina. Busca barrio soberano, no lumbra madruga, madruga. Las palabras sacan fuego y la candela quema. El muerto al hoyo y el vivo al pollo.
Cada cosa con su cosa. Este pueblo, como lo plantease nuestro héroe nacional José Martí, parece respirar constantemente las tradiciones, el amor a la tierra, el patriotismo. Esto ha significado muy mucho para mí. Desde el punto de vista patriótico, un pueblo que se te mete muy dentro. Creo de forma muy real, de forma muy activa, de forma muy vivida en las raíces africanas que durante tantos siglos han defendido mis antepasados que eran esclavos. Pero además de tener esa creencia, tengo la creencia también en el sistema socialista, porque soy militante del Partido Comunista de Cuba. Esas son mis dos religiones, la revolución y las raíces afro-cubanas. Se esperan cambios en Cuba. Es previsible que lo sabrá. Pero lejos de desaparecer la africanidad, seguirá siendo esencia de su identidad. Soy el poeta de la rumba. Soy danzongo, el eco del tambor. Soy la misión de mi raíz, la historia de mi solar. Soy la vida que se va. Soy los colores del mazo de collares para que la raíz no muera. Soy ají, soy picante. Soy el paso de Changó, el paso de Guatalá, la risa de Yimayá, la valentía de Ogún, la bola o el trompo del Guá. Soy Obá. Soy Siré, Siré, soy Abriñán de Abrizum, soy la razón del crucigrama, el hombre que le dio la luz, Odebi, el cazador de la duda, soy la mano de la verdad, soy Arere, soy conciencia, soy Orula, soy Cuba. Yo, mambé. Yo. Cambio si le chancó, come oye maya, ja, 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 ya cara. Santos, no se juega. Caballo negro con bandera colorada, el legua caballo.
Yeah.